kọ́ni lédè Yorùbá. Mo rántí àwọn ìtàn májẹ̀ngbàgbé tí ìyá mi sọ fún wa ní ìgbà màjẹ̀sín wa. Ẹ jẹ́ kí a fi èyí kọ́gbọ́n. Ẹ jẹ́ kí a sì kíyèsára, nítorí tójú tìyẹ́ làparò fi ń ríran. Ojú olójú kẹ̀dẹ̀rẹ́ kò lè dàbí ojú tẹni. Yorùbá ní tẹnitẹni tàkísà ń ta àtàn. Ọ̀tá ń bẹ nílé àti lóde. Ohun tí a bá fi sílẹ̀ lẹ́nu ewúrẹ́ ń tó. Ewu ń bẹ lóko lóńgẹ́ gan fúnra ẹ̀. Ewu ni. Ìyá lọ ọjà, bàbá lọ oko. Lakítíkàtà bá yọ́ wọlé kẹ́lẹ́kẹ́lẹ́. Ó ń wò fẹ̀tòfẹ̀tò bí ẹni fẹ́ da ògùn sílẹ̀ kàn. Ló bá kó Àlàó tí ń gba ilẹ̀. Àlàó fi orun kí i káàbọ̀. Kítíkàtà máa wọlẹ̀. Kéré nànà jálákátó. Ìyá rẹ̀ ń kọ́, ìyá rẹ̀ ń kọ́. Kéré nànà jálákátó. Ìyá mi Àṣàkẹ́ lọ sọ́jà. Kéré nànà jálákátó. Bàbá rẹ̀ ń kọ́, mo ní bàbá rẹ̀ ń kọ́. Kéré nànà jálákátó. Bàbá mi Àjàdí lọ sóko. Kéré nànà jálákátó. Kíná fi sílẹ̀, mo ní kíná fi sílẹ̀. Kéré nànà jálákátó. Ẹ̀kọ́ àtẹ̀fọ́ ń bẹ lájà. Kéré nànà jálákátó. Gbé wá kájọ jẹ, gbé wá kájọ jẹ. Kéré nànà jálákátó. Ọwọ́ ọmọdé kò tajà. Kéré nànà jálákátó. Fàpò títí sẹ̀, fàpò títí sẹ̀. Kéré nànà jálákátó. Oúnjẹ tí àwọn òbí Àlàó gbé sílẹ̀ fún un ni Akítíkàtà yóò jẹ tán pátápátá. Bámúbámú ni mo yó. Èmi ò kọ̀ kí ebi pa ọmọ ẹlòmíràn ló sì fi ń ṣe. Wọ̀mùwọ̀mù ni Akítíkàtà yóò kó oúnjẹ Àlàó jẹ tán pátápátá tí yóò sì gba ilé rẹ̀ lọ. Lóòrèkóòrè ni Akítíkàtà sọ ọ́ dà. Lójoojúmọ́ ni máa ń wá jẹun tí Àlàó wá ń sùn lébi. Láìpẹ́ ọjọ́, àwọn òbí Àlàó ṣe àkíyèsí wípé ó ń rù. Ni Àlàó bá ṣí aṣọ lójú eégún. Ó sì sọ bí Akítíkàtà ṣe ń wá lójoojúmọ́ láti kó oúnjẹ òun jẹ. Ní ọjọ́ kejì, àwọn òbí Àlàó fi ara pamọ́ pẹ̀lú àwọn ará abúlé. Láìpẹ́, Akítíkàtà tún wọlé. Ó sì jókòó tí oúnjẹ Àlàó. Bó ti ń jẹun wọ̀mùwọ̀mù, bẹ́ẹ̀ ló ń pọ́n gbogbo ìkálá. Kò pẹ́ kò jìnnà làwọn ará ìlú ya wọlé tọ̀ ọ́. Ni wọ́n mú Akítíkàtà bóde tìpá tìkúùkù lọ sí abẹ́ igi ìrókò. Wọ́n sì ránṣẹ́ pé bàbá Olúawo. Nígbà tí bàbá Olúawo dé, ó pàṣẹ ọ̀rọ̀. Ó sì lé Akítíkàtà lọ sínú igi ìrókò. Tí ìdùnnú tí ayọ̀ ni ìyá Àlàó fi fà á mọ́ra pẹ́típẹ́tí pẹ̀lú ẹ̀bẹ̀ tí ó sì dì í mọ́ wípé láyéláyé òun kò jẹ́ fi òun nìkan sílẹ̀ mọ́. Bẹ́ẹ̀ ni bàbá Àlàó ń wò tó sì ń rẹ́rìn-ín músẹ́. Iṣẹ́ ńlá ń bẹ fún àwa òbí lórí ìmójútó àwọn ọmọ wa. Àwọn ọmọ kò ní di ìjẹ fún ẹkùn pajẹ lágbára Elédùà. Ẹ̀kọ́ wo la rí kọ́ lórí ìtàn yìí? Ẹ fi ìdáhùn sínú abala àríwísí comment section kí ẹ sì fẹ́ràn
àwọn ohun tí à ń gbé kalẹ̀ fún wa láti fi ṣe àríkọ́gbọ́n. Ẹ ṣeun.